Shomülang siba, jangshika dangkhidangnang romangla, yutsirü te nyüpa müibiya Khrista müi salam chomüchire. Ihsa, alimih suro mütsa, tsara licho konü, bekhyah kikya cha ihsa amübükuh la sadi shibülungba müli roko, ta sorkar yang bekonü mütozah, June 8 nü, ihsa amübükuh kangchunung kohle ko yusi jade, künyangsenü Abüdongba khyang anengse chonü yingyako, ta mütozah, amübü tikehnung nengdang lümthingnü yade. Ihsa town la Deputy Commissioner Office konü, Tuensang town la lithro mükya, ashi mükung müya, ko tribal bodies müya, atsa ihsa yucho müya yang, ihsa town ti ko yangdong ti la quarantine center kangchu yoba konü, yangpilanü sitse langrü khütang lungnü yareko, bekhyah kikya cha nengdang, hiba amübükuh la sadi shibülungba tsü, nyili yanung ko bekhyah mülichinung mütsao ko, kihchicho amüdhe tsünü, ihsa town la lithro mükya pastor yunü shibülung ko, ko ihsa yucho ti la, ashi mükung, yuspla roh-i, mahkhang apa ashi mükung ti ko likhüm pümji roh-i, atsata tribals ti yorüta chota konü, kha ihsa suro atsauba mükang tashi, bekhyah kikya cha ihsa, ashibülung, sadi shibülungba tsü nyili yanung konü, ihsa kikya cha nengdang, hiba amübükuh la shibülungba tsü nyili nü yale, apa lithro ti la kümüde, tanye sala, Nagaland la town ko yangdong ti lithro ti adrong la, hiba palu nü nyichinü sadi shibülungba amübükuh la tsü mükhyaya, lede nengdang mah, ta bekhyah kikya cha nengdang lile, tunya müli ihsa tümung shirütanung alongdi la, ihsanü dangkhidangnangnü yingnung, shomülang ihsa nengdang, throcheh chonü liba azengtacho tsü, Lipo 18, arüh 19. Ihsa atümung nengla inü ta khimüchire. Abi tsurü ko abi chahnü, trahchochoti, I yocho nyinung, tu atsalang ko yuje, hütsü nguchinung, ko tsingyu sohnung shulüm, ihnü abi throchehko, arühnü nguchikhang, ihnü abi te nyingchocho, lüpcho, abi nengdang nguchinung. Hiba hi Tsingrangbarü amüsa yu lile. Azengtacho la, hiba Tsingrangba ko Abraham anyüh khata la, nyingchotaba, ko anyingchota yuzeng külüpba hi. Ahi azengtacho ko asi azengtacho, pathsa müthraide, nyingchotacho ko tikehchoba, hiba atikehcho khüdu lile. Hiba azengtacho, ahi azengtacho sü, Abraham süpü khanglang, kang 2000 munglang tside, Mosa nü müsupü khanglang hiba, ahi azengtacho thrachoba lile. Asi azengtacho tsü lenge sala, Abraham süpü kang 2000 munglang khutsiba, Jisu Khrista roba, Jisu Khrista monotinü thrachoba, asi azengtacho lile. Hütsüeko, Abraham bekhyah la, arüh khyang abi khyang tonung nengdang, abi khyang langnünung nengdang, pathsa azengtacho thrachoba, chünye ihsa khyang chonü liba roh-i azengtacho mühle. Hütsüeko Abraham-nü, abi akang liang yongtsiba tsü, yutsi khunü tsichoba lile. Tsingrangba chah thingkehba, longlangchehba akang licho khunü, Abüdongba tsü, yuje ko abi, yutsi khunü Tsingrangba chah thingkehba, tsichoba akang khüdu lile. Kha, Abraham akang itsü abi, azengtacho mülinge, yutsinü tu tsiba, nyitsarü khüdu thsacho thsakhanglang. Hiba, azengtacho la, Lipo 18 ko 19, hila thranü liba itsü, tu thsachonü thracho. Tsingrangba-nü Abraham nengdang tueko hiba, lümchung tsü külüpchachoba ihsanü lümthingba khanglang, hiba itsü, 1900 BCE, Khrista müroide, hütsü 19th century Khrista ronung bekhyah müchede. Sodom ko Gomorrah yangdi anyüla tikehcho tsarü khüdu khunü, hiba Tsingrangba-nü azengtacho itsü külüpnung thsa kangchoba lile. Abraham bekhyah la, Abraham rü chichaiba Sodom ko Gomorrah itsü, yangdi arangcheh ko ahi yangdi khüdu, aningkung atangchi yangdi anyüh lichoe ko ihsa nungre. Ko hiba yangdiba anyüh itsü, kang 2500 shi ahi, 2500 years old cities, hiba lichoba lile. Ko hiba Sodom ko Gomorrah itsü, azong anga khyang chah, valley khüdula. Khütubinü anga khyang ko asulimi, kih ayungchi atsa nguba, lutsa pitsanung atsa asulimi tsisi lingchicho atümung tsünü chürochehba asulimi. Hiba yangdiba anyüh hi tsü, Asuli tu thsacho mah, nyitsarü lilila thsaba, sitsa müdhe, dekhing liba tsü tu mah, ta nyitsarü liba yangdiba, hon ko taribi, ririlung ko tsidilung nguba, yangdi anyüh licho-i ko ngure. Hütsüeko hiba yangdiba anyüh, arüh kuthsila, lilila, lüpchola azikeh yangdi thsacho tsü. Hiba yangdiba la liba müyurüti, khütang müsi müla. Amütsenü chingnü kangcho, arüh akang ngasa ngatam ko, müpü müshinü chingnü kangcho, arüh hungzinü kangcho, Tsingrangba-nü chobecho, ko amünyi surüla arüh linung tikehcho. Tsingrangba jingte, amükhyu ko yoba nguchi atümung nguchinyaba. Hiroh-i tsü amükhyu nguchi nguchiba akang saying kang li Tsingrangba-nü chobeba amünyi la linung tikehcho tsü, Tsingrangba arüh te khütang mükünyang becho, Tsingrangba rihlong chürocho, hütsüeko Tsingrangba rihlong chürocho tsü, abinü hiba yangdiba changsohnungba nengdang achungcheh khüdu khyücho, ko hitsü 1900 BC, Khrista ronung müroh-i te 19th century BC la, ning tsorümnü, ninglanü, michang ko lung müthehchonü, hiba yangdi khüdubinü atingkangnü, changpehjüchoiba ihsanü yuzi la ngure. Sodom ko Gomorrah la tsü, bathsa arüh te tonungba nyitsarü atsa mülicho. Turütinü nü konü, amükhyu nguchi nguchinung tikehcho. Au ko atsurü yorütaba, amükhyu nguchi nguchiba. Ata ko tsula to yorütaba, amükhyu nguchi nguchiba. Kukhila amükhyu nguchinung toba. Rochonung, müpsehnung, kyu chechenung, ko müpü müshi, limih shutsa la mükya müraba, nguchinung tikehcho. Tsuzarü tsü, turünü tu torünü, hütsüla tu tsuzarünü tsehnungba, alungpi tsü thsalire. Azengtacho la sü yonü lile, aunü, asi tsukhangla, tsuzarü aha sinung. Ihsanü atrungbi khode, tsiking ko simüngu ko yorünü. Hiba tsiking khyüchoba, inheritance ko yoba tsü atrungbi ihsanü, kuthsi, alih, mahkhang tsi ko hon taribi atsaba, tsiking khyüchoba, atsa khyüchoba tsü nengdang du ihsanü lümre, ta nyesüla, khode ihsanü tsiking nunü, atsa ihsa yang kuthsi tsiking atsa rocho roh-i tsü, ihsa akang la, turünü khode, amükhyu nguchi nguchinungnü, hütsüba tsiking amütsa tsüsü, tsuzarü chah rokonü, tsiking atsa khyüchochore, tsiking amütsa tsüsü khyüchore. Au khüdunü, nguchi atsa nguchika, hütsüba nguchi atsa nguchicho amüdhe tsü, tsuzarü amüwanung ngunung. Kukhila, tu tsü yo tsü la ro tsü khütang atungte lile. Kukhila turünü, atsa nguchinung tsü yo tsü la kang, atsü kyo tsuzarünü atsa nguchinung la, alungpi, atsa tsü yo tsü la chola, tsuzarü atsa chürore. Amükhyu tsü yo tsü la chola, tsuzarü amükhyu chürore. Kukhi khüdula, turünü, Abüdongba müinung nengdang tsü yo tsü la kang. Kukhi khüdula turünü, society, mülung müsha müinung nengdang tsü yo tsü laba. Lithro müinung nengdang yoba. Tsutu chani müinung nengdang yoba, kurüm kusha müinung nengdang yoba, tsuzarü khüdu tsü turünü, palu tapila, tu tsü yo tsü la ro, hütsü kyo tsuzarü tsü, atsa poche chürore ko arühnü, nguchi atsa nguchiba ko limih amüwa ngusohba. Tangi Sodom ko Gomorrah la ihsanü tingkangla, turünü, amükhyu nguchi nguchinung du tsuzarü te tsü yo tsü laba. Au ko tsuzarü sharidaba amükhyu nguchi nguchiba. Ata ko atula to sharidaba amükhyu nguchi nguchiba. Hütsüba amükhyu nguchi, amükhyu nguchinung nengdang du tsü yo tsü la chokonü. Changeba, yangdiba aningkong anyüh, kihdipo kih lichoba ihsanü ngure. Hiba Sodom ko Gomorrah changsohba tsü, nyitsarü tu changcho mah, yangdiba anyüh tu changcho mah, ta change. Hütsüba limütam la kihting yaba hütsüba kih tsü mii nü asü kihdi ko tsure, Dead Sea. Hütsüba kihdi la kangza khüdu sü mülichehre. Hütsüba kihdi ko limütam la zanu khüdu mii müchichehchehba, khüdubinü nyitsarü khüdu, turü khüdu mümüza mükichonü. Nyitsarü tu akang changcho mah tangi alimih chokeh chola nguchoba. Ko hiba tsarü tikehba. Hiba amükhyu nguchi nguchiba konü chokeh chola roba hi sü tai thsacho ihsanü lümtingkangla. Au khüdunü, tsuzarü khüdu te, tu atsa lango, hütsüla wünungba mütocho konü, tsarü tikehchoba. Turü au khüdunü, kukhila, Tsingrangba-nü au khüdu khyang abi nguchi nyümkehchaba. Abi khyang kukhi khüdu rüsinungba. Kukhi khüdu atsalang tonungba nengdang tase chonü liba, hütsü atsalang mübichichoba. Tsingrangba-nü müwajüba tase ko lümlong amükhyu la bichichoba. Hütsü khunü Limih shutsa la chokehcho la rocho tu mah, ta anbü mii changnung thsanü suro mütochoba. Ta Abraham akang la tingkang, abi tsü khütupinü yuje choba nyitsarü khüdu thsacho tsü, Tsingrangba-nü abi te anyingchotaba khüdu külüpcho. Hütsüba anyingchotaba tsü tu, Tsingrangba-nü Abraham te nyingchoba tsü. Nühnü I lang la tsehkhang, Ihnü nü tsuza nizarü chonu chinghi kyo, alimih la liba lipilih kyo Tsingrangba-nü müwajünung eko anyingchotaba külüpcho. Tanya hütsüba anyingcho külüpba tsü, hütsüba amüwanung khyüchonungba nengdang tsü, tsuza nizarü ko shümtsurüti sü Tsingrangba müdhe linung tsütale. Hütsüba amüwajüba tsü arühnü Tsingrangba müdhe mülikhang, au khyang amü khyang amüwanung jüba tsü chokehchola la kangnungba lile. Hütsüeko, au amü Abraham te nyingchonü liba tsü, tsuza nizarü ko shümtsurütinü, hi müchinü shangnü shang hi tsinung khyangla, hiri tsuza nizarü ko shümtsurütinü Tsingrangba tsü müdhe linung khütang atungde ko atsalang lile. Tsuza nizarü ko shümtsurütinü Tsingrangba müdheba langla tsinung tsü khütang atungde. Ko hütsüba tsü khüdenü tikehnung khang, hütsüba tsü tapi lanü tikehnungba lile. Ko hütsüba tapi müshorü tsü sao khangla, hütsüba tapi müshorü tsü au khüdu lile. Au khüdu tsü kukhi khüdu yo atha khüdu lile. Hütsüeko, kukhi khüdu la atha khüdu tsü tusuro la liro, hütsü khütang atungde lile. Ihsa nyitsarü akang lilila, khode ihsanü yongkha atung yongro, yongkha müchaba khangla, akirüra khangla, atha tsü thi shashinü ngukhangla, atha müshidarü tsü achingnü, palu tsü nyicholang tsünü, khüluchi, langching, abi müling bali roli tsü tsire. Hütsü kyo, atha tsü khütang atungde, lola khüdula, aching akheh ko ava atümung no mühanung tsü, atha atungde, ko tsü atha tsü, Tsingrangba-nü kukhi la, au khüdu e konü, throchehnü, tase khüdu, anguchinung, responsibility nyümkeh jüba tsü lile. Hiba limih la, Tsingrangba-nü ihsa nyitsarüti nengdang amüwanung thriyoba jüba tsü, khiba mükhilung amüwanung thriyoba jüle. Ihsa khyang nyingcho yoba ba tsü, choba müchokhang khiba mükhikhang amüwanung yoba jüle. Ningko alimih tsü ihsa nyitsarü nengdang, Tsingrangba-nü thrichoba. Ningko alimih michah yangthsa thsasohnung, abüdongrü thsasohnung nengdang ihsa thrichoba lile. Kha amüwanung hitoi liba, ihsanü tueko, langtsilang ihsanü rüchinung. Jisu Khrista hiba limih la roba, khala chah akang chapa kang linü roba tsü, ihsa akang ko lili chokehchola la lisohnungba mah, ta khala chah abi akang chapa kang li roba tsü, ihsa khyang amünyi lanü, ko licheh jünung ko ihsa künyang linung. Amünyi lanü licheh jünung, chokehchola lanü licheh jünung. Arüba, ilüm chongcha mürang mürang lanü, licheh jünung nengdang Khrista, khala chah akang jüchoba lile. Hütsüeko, Tsingrangba-nü ihsa nengdang, lümchung arangcheh ko atsa chung külüpchonü lile. Ko hütsüri lümchung alimih nengdang külüpchonü liba tsü, ihsa nyitsarü limih shutsa-inü, Tsingrangba rü lümcho tsü, tikehsohnungba lile. Tangi süla tsüba Tsingrangba rü lümchung, atsa tikehsohnungba nengdang tsü, nyitsarünü sü, Tsingrangba lümcho akang la, Tsingrangba khyünyüba la, yuje choba akang la linungba lile. Hiba limih khüdu tsünü linung, hiba limih khüdu thsangyangnungba nengdang tsü, au khüdu chah tase lile. Au khüdunü, tsuzarü khüdu tsü, Abüdongba jingring traba, longlangchehba la, tsuzarü tsü müshocheh khangla, hütsü kyo alimih tsü nyümünung atsa atsanü, amüwanung la linung, ta turü khüdu. Au khüdunü, tsuzarü khüdu tsü, abi lümcho la, itsacho ko ihnü müdhecho la mahla, Tsingrangba-nü tocho la mah, konü palu müdhecho, sitsa müdhecho la, tsuzarü tsünü chinung tikeh khang, hütsüba konü Tsingrangba mükünyangsohnung. Au khüdunü, tsuzarü khüdu atsalang la mümüshochehcho konü, au khüdu Tsingrangba mümüdheba suro la licho konü, hütsüba au chahnü, tsiking amütsa roba tsü, tsuzarü chah karonung. Hütsüeko turüti, Tsingrangba-nü ihsa khyang, nguchi, responsibility arangcheh nyümkehchonü lile. Hütsü tu, ihsanü Tsingrangba müdhe licho konü, ihsanü tsuzarü atsalang tonü, müshochehcho konü, alimih amüwa ngunung ko zikehnung nengdang, ihsa throcheh lile. Hütsüeko autinü, Tsingrangba müdhe Tsingrangba jingring traba la, tsuzarünü chehnung ko alimih tsü alinung atsa khüdu kangsohnung konü, hiba zengtacho konü ihsa nyüpa müipi te chehchore, Tsingrangba-nü mütozah müwajüng. Ihsa atümung nengla, ihnü dangkhidangnangre. Amüwajürü Tsingrang, hiba limih la nühnü au khüdu tsü, lümchung nü tingki arangcheh la nühnü thrichoba lile. Hütsüba au nengdang lümchung tsü, tsuzarü khüdu, nü müdheba la nühnü nü chehnung. Ko tsuzarü khüdu nü müdheba la nü chehcho konü, Hiri tsuzarü nyitsarütinü alimih alinung atsa khüdu kangsohnung. Ko hiri tsuzarüti amüwa ngucho konü, hiba alimih amüwa la linung ko Abüdongba rü lümcho atsa tsü tikehsohnung nünü au khüdu akang tsü thrichoba lile. Hütsüekonung autinü Abüdongba müdheba ko jingring trüba la tsuzarü nyitsarünü chehnung nengdang nünü lümlong ko abi saba müwajüng ko nünü te kihchire. Mütozah shomülang müyurü khütoi nünü yu atsa nyichoko nyüpa müipi nünü müwajüngba Khrista nengla dangkhidangnangre wa tairibam nü lümchoro itu thsaang. Amen.